Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху, лераме махкахой. ТӀаккха сан тахана вистхилар, кхайкхам бар дара сан, тӀаккха вайнехан, нахе кхузахь болчу, Австри Ӏаш болчу. ТӀаккха 17-чу февралехь тӀебогӀучу бетта, гулам бан иштта, организовать бан гӀерташ доккхуш дара, тхан кхузахь вовшах тоха. Вай центральный маьждигехь, конференц-зал чохь. ТӀаккха вай коьрта Ӏалашо хӀун ю цигахь, вайнехан кхеташоно бина болх, тӀаккха векалш, хӀора районера бинчу векалш шай-шай балхах лаьцна ала а олуш, тӀаккха юха тӀаьххьарчу хенахь кхузахь вайн ма-хаъара цхьацца цӀераш кхоккха гӀерташ, тӀаккха цхьацца доцург дийца гӀерташ, вайн тӀехь долу дели, ткъа шуьца дага а девлла, кхидӀа болх муха бийр бара теша? ТӀаккха вайнехан кхеташо кхин а шоръялар, кхин а алсамбаккхар болх муха, хӀун накъосталла оьшур дара теша, шуьгара хӀун хир дара теша аьлла, шуьца дагадовла агӀо йолуш цигара, ткъа массо а кхуза Австри Ӏаш волчу, бахархошка, тӀаккха массаьрга а кхайкхам бу шена дог долуш верг, оцу хенахь мукъа верг, оцу 17-чу февралехь. КӀиран де а ду иза, 10 даьлчи 5 даллалц хир йолуш ю иза конференц-залахь, центральный маьждигехь, Нойдунахь. ТӀаккха цигахь, тӀаккха генара дехьа-сехьа веанчунна, цунна агӀо, кхачан агӀо иштта иза, хьовсур долуш иза хир болуш бу шуна. ТӀаккха Дала, везан Дела, воккхун Дела, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла.